Ja, gott kvøld. Ja, sum tað er kunngjørt, so fara vit at hyggja eftir, hvussu Gud fyrireikaði sítt fólk til at fáa tey 10 boðini. Og tað handlar øgiliga nógv um, hvussu vit síggja upp á tey. Okkara hugburður til tey boðini, sum Gud gav Ísraels fólki, og áðrenn hann gav tey á Sinai fjalli, so akkurát sum hann koyrdi fólk sítt ígjøgnum eina fyrireiking til at fáa tey. Og eg hugsi, at henda her fyrireikingin, sum tey fingu, hon er sikkurt eisini góð fyri okkum at fara ígjøgnum, fyri at vit kunnu hava tann rætta hugburðin til tey boðini, sum hann gav. Og spurningurin er kanska, um vit síggja tað sum reglur fyri góðan atburð, ella at liva eftir, ella hvussu vit nú síggja tað, ja. So tað fara vit at hyggja eitt sindur nærri eftir. Og tað fyrsta, sum hendir, tað er, at Gud førdi Ísrael ímóti Sinai fjalli. Hann koyrdi tey, ella hann leiddi tey ímóti Sinai fjalli. Og vit lesa í Aðru Mósebók 19, vers 1 og 2. Har stendur, at tá ið tríggir mánaðir vóru gingnir, eftir at Ísraelsmenn vóru farnir út av Egyptalandi, tann dagin komu teir í Sinai oyðimørk. Teir fóru úr Refidim og komu í Sinai oyðimørk og gjørdu steðg í oyðimørkini. Ísrael gjørdi steðg har beint yvir av fjallinum. Beint yvir av fjallinum. Og Harrin leiddi tey. Tað var, tey avgjørdu ikki sjálvi akkurát nær og hvar tey fóru, men Harrin leiddi fólk sítt. Og hann tók hesar her avgerðirnar fyri tey, akkurát nær og hvar tey skuldu fara. Og tað innibar sjálvandi eisini, ella grundin til akkurát soleiðis sum hann gjørdi, tað var hetta, at hann vildi jú hava tey at viðurkenna seg sum leiðara, og sum eina verju í fremmandum umstøðum. Tey vóru farin úr Egyptalandi, sum tey høvdu búð í rættiliga nógv ár, út í oyðimørkina, so hetta var fremmant fyri tey. So hann vildi eisini hava tey at viðurkenna seg sum eina verju og sum uppihaldara. Uppihaldara í tí dagliga. Tey vóru komin út í oyðimørkina har einki, tey høvdu ikki nakað av tí natúrliga, sum tey høvdu í Egyptalandi av mati og hvørt av sínum. Og vit lesa í teimum næstu versunum, vers 3 og 4. Har stendur: "Men Móses fór niðan til Gud. Tá rópti Harrin til hansara av fjallinum og segði: Hetta skalt tú siga við hús Jakobs og kunngera børnum Ísraels: Tit hava sæð tað, ið eg gjørdi við Egyptar, og hvussu eg bar tykkum á arnaveingjum og leiddi tykkum til mín." Hetta var soleiðis, sum Harrin leiddi tey. Sinai fjall er tað sama sum fjall Guds, Horeb, sum vit eisini kenna. Tað var har staðið, sama staðið sum Móses sá tann brennandi tornarunnin, sum hetta var jú hent 40 ár frammanundan. Og tá gav Harrin Mósesi, ella tá ið Móses var har við tann brennandi tornarunnin, tá gav Harrin Mósesi eitt lyfti. Og hann lovaði honum, at hann skuldi føra hann og Ísraels fólk aftur til hetta fjallið. Og hann helt sítt lyfti. Vit lesa, nú bakka vit hesi 40 árini aftur og lesa tað, sum hendi Móses, ja. Her stendur í Aðru Mósebók kapittul 3, vers 1 og 2. Her stendur: "Móses røktaði nú smáfæið hjá verfaðir sínum Jetro, prestinum í Midjan. Einaferð rak hann smáfæið yvir um oyðimørkina og kom til fjall Guds, Horeb. Tá opinberaði eingil Harrans seg fyri honum í logandi eldi, mitt út úr einum tornarunni. Hann hugdi at og sá, at tornarunnurin stóð í ljósum loga, og tó brendist tornarunnurin ikki upp." Og so lesa vit sama kapitli og vers 12. Hann svaraði: Jú, eg skal vera við tær. Nú er tað Gud, sum tosar við Móses. Jú, eg skal vera við tær, og hetta skal vera tær tekin fyri, at tað eri eg, sum havi sent teg. Tá ið tú hevur ført fólkið út av Egyptalandi, skalt tú halda gudstænastu á hesum fjalli. Og nú vóru hesi her árini gingin. Móses hevði verið aftur í Egyptalandi, leitt fólkið út í oyðimørkina, og Gud, hann helt sítt lyfti. Hann førdi fólkið til júst hetta staðið aftur. Gud er trúfastur. Hann vardi Móses, hann útfríaði Ísrael, og hann førdi tey aftur til Sinai fjall, akkurát sum hann hevði lovað. Gud, hann hevur ongantíð tóm lyftir til okkara. Ongantíð. Hann virkar heldur ikki á ein so einfaldan og forutsigiligan hátt og natúrligan hátt, sum vit mangan gera. Menniskjaliga talað, so var hetta jú ómøguligt, tað sum var hent. Men tað hendi, tí Gud hevði sagt tað. Tað er altíð møguligt fyri Gudi. Og tá vit hugsa um ta samtaluna, sum fór fram ímillum Gud og Móses við tann brennandi tornarunnin, ja, so var tað eisini ímóti Mósesar ynskjum, at Gud valdi hann til leiðara. Men tað bleiv, sum Gud segði. Gud hevði valt Móses, og hann bleiv leiðarin fyri Ísraels fólk út av Egyptalandi og ígjøgnum oyðimørkina. So Gud er trúfastur. Tað var Gud, sum gav Móses hesar førleikarnar. Tað var hann, sum vann á Farao. Og tað var eisini Gud, sum uppihelt hesin her grenjandi hópinum av israelittum, sum Móses var farin út av Egyptalandi við. Gud er almáttigur, hann er trúfastur og máttmikil. Og vit kunnu av sonnum líta á hann í øllum, tí hann heldur síni lyftir. Vit lesa, vit fortseta nú í kapittul 19 um lyfti Guds til Ísrael. Her stendur í 5. og 6. versi: Akta tit nú rødd mína og halda tit sáttmála mín, so skulu tit fram um øll fólk vera ogn mín, tí øll jørðin er mín. Og tit skulu vera mær kongaríki av prestum og heilagt fólk. Hetta eru orðini, tú skalt tala við børn Ísraels. Harrin, hann segði nú Mósesi sín boðskap til Ísraels fólk, at Gud hevði í hyggju at gera eina avtalu við fólkið. Hann fyrireikaði tey upp á hesa her avtaluna. Og avtalan, hon umfataði hetta, at Harrin lovaði at signa Ísrael, um tey vildu akta hann fullkomiliga. Um tey gjørdu alt, sum hann gav boð um, so vildi hann góðtaka tey og geva teimum alt tað góða, sum tey høvdu brúk fyri. Tað var lyftini, sum Gud gav Ísrael. Og so koma vit til lyftir Ísraels til Harran. Altso, tað umvent, tað mótsatta. Og tað lesa vit um í 7. og 8. versi. Her stendur: Tá ið so Móses kom aftur, kallaði hann hinar elstu í fólkinum saman og bar fram fyri teir øll hesi orð, ið Harrin hevði álagt honum. Og alt fólkið svaraði, øll sum eitt: Alt tað, ið Harrin hevur sagt, skulu vit gera. So fór Móses aftur til Harran við svari fólksins. Ísrael lovaði at akta Harran í øllum. Men tey høvdu gloymt, hvussu tey høvdu ivast um Gud við Reyðahav. Tá egyptiski herurin var aftan fyri tey. Tey høvdu gloymt, hvussu tey høvdu grenjað, tá tey manglaðu føði, tá tey manglaðu vatn. Tey høvdu av sonnum fingið eitt stórt sjálvsálit aftur, nú tey stóðu har úti í oyðimørkini og góvu Harranum slík lyftir. Tey hildu tað, at tey kundu akta Gud nóg væl, til hann kundi geva teimum alt tað, sum hann tørvaði. Tey hildu virkuliga, at tey kundu uppfylla øll ynskir Guds. Tey høvdu slett ikki uppdagað. Tey vóru ikki blivin var við, at teirra hjarta var fult av synd, og at tey á ongan hátt kundu toknast Gud við egnari styrki. Tað var ikki ordiliga sivað inn í teirra sinni og hjarta enn. Vit minnast, hvussu tað var við Kain. Hann helt, at hann kundi toknast Gudi við tí mátanum, sum hann tilbað Gud. At tann mátan, sum hann kom til Gud, hann helt, at tað var nóg gott. Tá ið Gud kundi góðtaka Abel, so kundi hann jú eisini góðtaka tað, sum hann gjørdi, helt hann. Hann helt seg vera nóg góðan. Og tað var tað, sum hendi fyri Ísraels fólk her. Tey hildu seg vera nóg góð til at kunna akta øll boð Guds. Og tey vóru ikki var við, at tey við hesari avtaluni við Gud, so kundi Gud ikki longur signa tey, ella geva teimum alt tað góða, sum teimum tørvaði. Tey fráskrivaðu sær nakað, uttan at hugsa um tað stóra, ella tað alvorliga í hesari avtaluni, tey gjørdu. Vit skulu lesa tvey vers úr Rómbrævinum, sum vit óivað kenna rættiliga væl. Tað sigur eitt sindur um lógina. Har stendur: "Nú vita vit, at alt, ið lógin sigur, talar hon til teirra, sum undir lógini eru, fyri at hvør muður skal verða teptur, og allur heimurin verða sekur fyri Gud. Tí einki hold verður rættvísgjørt fyri honum av lógverkum. Við lógini kemur sannan av synd." Nú koma vit inn á nakað av tí, sum er tann veruliga orsøkin til, at Gud gav tey 10 boðini. Gud gav ikki tey 10 boðini fyri at gera eina góða avtalu við Ísraels fólk, men hann gjørdi tað fyri at vísa teimum nakað. Og vit lesa eisini í Galatarbrævinum 3, fyrst vers 10: "Tí so mong sum halda seg til lógverk, eru undir bann. Skrivað er jú: Bannaður er hvør tann, sum ikki verður verandi í øllum tí, sum skrivað er í lógbókini, so hann ger tað." Og vers 23 og 24, sama kapitli, lesa vit: "Áðrenn trúgvin kom, vóru vit hildin innistongd, og lógin helt vakt yvir okkum, inntil trúgvin, ið koma skuldi, opinberaðist. Soleiðis er lógin vorðin tyktari okkara til Kristus, fyri at vit skulu verða rættvísgjørd við trúgv." Avtalan. Avtalan var, altso avtalan, sum Ísraels fólk hevði gjørt við Harran, var tað, at um tey aktaðu Gud fullkomiliga, so fór hann at góðtaka tey og signa tey. Men um tey vóru ólýðin, so fór tey at verða bannað og straffað av Gud. Og tey innsóu ikki tað álvarsama í hesum, at tey ikki høvdu nakran møguleika til at halda hesi boð Guds. Men Harrin, hann visti alt hetta. Hann visti, at um stutta tíð, so fóru tey at verða honum ólýðin. Hann var klárur yvir, hvat tað var, sum fór at henda við hesi her lógaravtaluni, sum hann gjørdi. Og við hesari avtaluni í hondini, so var hann noyddur til at straffa tey, tá tey blivu ólýðin. Tað var ein partur av avtaluni. Grundin til, at hann gav teimum boðini, tað var fyri at vísa teimum og prógva fyri teimum, so eingin ivi skuldi vera, at tey vóru syndarar, og at teir slett ikki vóru før fyri at toknast Gud. Tað var tí, hann gav teimum lógina. Hann gav teimum boðini. Tað var fyri at tey skuldu ikki vera í iva um tað meir. At tey ongan møguleika høvdu fyri at toknast honum. Hann ynskti at læra tey, at tey kundu á ongan hátt gerast vinir hansara, ella koma í samfelag við hann, ella gerast verdig til hansara gávur, ella verða góðtikin av honum av sínum egnu verkum, ella av nøkrum, sum tey kundu gera. Tey vóru ikki før fyri tí. Er eitt dømi, ein dømisøga. Tað var ein maður, sum svam yvir um ein á. Men hesin maðurin, hann bleiv móður, og hann bleiv fangaður av einum meldistreymið. Men við hesa stóru ánna, har sat ein, ella var ein bólkur av fólki á áarbakkanum og hugdi, og tey sóu, hvat fór fram. Men har var eingin av teimum, sum var førur fyri at hjálpa hesum manninum, sum var við at drukna. Uttan ein. Ein sterkur maður, góður svimjari. Tey vistu, at hann kundi bjarga hesum manninum. Og fólkini í áarbakkanum, tey strongdu á hann. Far og hjálp hesum neyðstadda manninum. Men hann stóð bara stillur og hugdi. Hann stóð og hugdi, meðan maðurin í ánni gjørdist veikari og veikari. At endanum gjørdist hin neyðstaddi so veikur, at hann gavst at berjast ímóti streyminum. Nú leyp hin sterki maðurin, hin góði svimjarin, á bláman, og hann bjargaði manninum. Tá ið fólkini aftaná fóru at harta hann fyri at bíða so leingi og spyrja hann, hví hann gjørdi so, segði hann: Hin druknandi maðurin hevði ikki loyvt mær at bjarga sær, so leingi sum hann orkaði at gera mótstøðu. Eg bíðaði, inntil hann ongar kreftir hevði meir. Tí tá kundi eg bjarga honum, tá hann gavst at royna sjálvur. Eg havi hoyrt ein bjargara hjá donsku bjargingartænastuni. Tað er hesir, sum fara út við helikoptaranum út í Norðsjógvin, tá ið skip er neyðstødd, og eg havi hoyrt hann greitt frá akkurát einum sovorðnum dømi sum hetta her. Faktiskt var tað meir týðiligt og meir alvorligt enn henda søgan fortelur. Tað ber ikki til at bjarga einum, sum stríðist ímóti. Gud gav Ísraelsfólki lógina fyri at vísa teimum, at tey vóru ikki før fyri at toknast Gud. Tey høvdu ongan møguleika til at gera seg sjálv, hvat skulu vit kalla tað, hóskilig til himmalin. Ella at hava samfelag við Gud. Men tá tey funnu út av tí, at tey einki kundu í sær sjálvum, og tey góvu upp at líta á síni egnu verk, tá kundi Harrin frelsa tey frá einum ævigum dómi. Og soleiðis ger Gud við øll menniskju. Tað er ikki bara við Ísraelsfólk. Gud ger tað við øll. Gud kann bara útfría eitt menniskja, tá ið tað menniskja gerst vart við, at tað kann ikki sjálvt, at tað er ein syndari undir ávirkan Satans og syndarinnar, og kann ikki bjarga sær sjálvum. Tá kann Gud bjarga einum slíkum menniskja. Hann vil, at vit skulu erkenna, viðurkenna og síggja og vera greið yvir, at vit eru syndarar, hjálparleysir syndarar. Og vit kunnu ikki útfría okkum sjálvi við nøkrum, sum vit kunnu gera. Tað er eingin avtala, sum vit kunnu halda fyri at toknast Gudi, tí vit klára slett ikki at halda nakra avtalu yvir fyri honum. So kemur fyrireikingin til nærveru Guds á fjallinum. Í Aðru Mósebók 19, vit eru í sama kapitli enn, vers 9. Vit fara at lesa 9, 10 og 11. Her stendur: Nú segði Harrin við Móses: Eg skal koma til tín í tjúkkum skýggi, so fólkið kann hoyra, tá eg tali við teg, og allar dagar trúgva á teg. Móses kunngjørdi Harranum svar fólksins. Tá segði Harrin við Móses: Far til fólkið og lat tey halga seg í dag og í morgin, vaska klæði síni og halda seg til reiðar til í ovurmorgin, tí í ovurmorgin kemur Harrin fyri eygum als fólksins niður á Sinai fjall. Gud bað tey eisini seta mark rundan um fjallið. Tey máttu vissa sær, at tey ikki komu nær, ella tey skuldu ikki eingong nerta við hetta fjallið, sum Gud kom niður á. Tí um ein ísraelittur, ella eitt av djórum teirra, so mikið sum numu við fjallið, tá ið Gud kom niður á tey, niður á fjallið, so doyðu tey. Hetta skuldi minna tey á, at refsingin fyri alla synd er deyði. Tí Gud er fullkomiliga heilagur, og menniskja er syndafult. Gud vil ikki góðtaka nakran ella nakað, sum ikki er fullkomið. Hann koyrir allar syndarar frá sær. Teir kunnu slett ikki koma Gudi nær við synd. Hugsið um, hvussu tað var hjá Adam og Evu. Tey brutu hetta her eina boðið um at taka av trænum, sum Gud hevði sagt við tey, at tey ikki skuldu taka av. Og tey blivu skild frá Gudi. Og sluppu ikki at hava samfelag við hann meir. So tosar Gud av Sinai fjalli. Og vit fara at lesa víðari í kapitlinum, nú frá vers 16. So í dimmalættingini triðja dagin fór at torna, og snarljós gingu. Tjúkk skýggj legðist niður á fjallið, og ógvuligt lúðraljóð hoyrdist. Tað bivaði alt fólkið í tilhaldinum. Men Móses fór við fólkinum úr tilhaldinum móti Gudi, og tey stóðu undir fjallinum. Og alt Sinai fjall var í einum royki, tí Harrin var komin niður á tað í eldi. Roykurin stóð upp av tí sum roykur úr ovni, og alt fjallið ristist. Lúðraljóð var harðari og harðari. Móses talaði, og Gud svaraði honum við harðari rødd. Harrin kom niður á Sinai fjall, á fjallstindin. Harrin rópti Móses niðan á fjallstindin, og Móses fór niðan hagar. Tað var nú ikki so løgið, at fólkið óttaðist, tá ið Gud talaði til teirra. Hvussu høvdu vit kent okkum, um Gud talaði til okkara á hendan hátt? Hugsa um toruna, snarljósini, tey tjúkku skýggini, jarðskjálvtan, alt hetta ógvusliga. Hvis tað hevði verið soleiðis beint nú her í kvøld, so høvdu vit sagt, tað var ræðuligt. Tað hevði verið eitt øgiligt upplivilsi, uppliva ta løtuna, hvussu Gud vísti sín almátt. Vit mugu hava í huga, at Gud hevði longu víst teimum sín almátt. Og sína vreiði, og sína refsing yvir syndina. Hvis vit hugsa aftur, heilt aftur á Nóa døgum, tá hevði hann víst teimum alt hetta. Hann hevur víst mannaættini hetta. Hann vísti tað eisini, tá ið hann læt regna eld og svávul yvir Sodom og Gomorra. Og oyðilegði hesar býirnar fullkomiliga. Og kanska tað, sum var nærri uppá hjá Ísraelsfólkum, so vísti Gud eisini sína vreiði yvir syndina, tá ið hann læt plágurnar koma yvir Egyptaland. Ja, Gud, hann er sanniliga vreiður um og refsar alla synd. So lesa vit um, at Gud, hann gevur boðini. Vit lesa í Aðru Mósebók 20, 1 og 2. Og hetta her er eftir, at Móses var komin oman aftur av fjallinum. Her stendur: Nú talaði Gud øll hesi orð. Hann segði: Eg eri Harrin Gud tín, sum leiddi teg út av Egyptalandi, úr trælahúsinum. Og vit mugu hava tað í huga, at sum Gud talar hesi orðini her, so ristist fjallið framvegis, og roykur fjalir tað, ella bylgist rundan um tað, sum tá vit síggja skýggj á ein illveðursdag. Og Ísraels fólk stendur hjartkipt í øllum ruðuleikanum. Og vit minnast til, at sum tey standa har, so eru tey fult bevíst um, hvat tey hava lovað Gud. Hugsið tykkum til at standa har í hesum ruðuleikanum, hoyra rødd Guds og vera fult bevístur um, eg havi akkurát lovað Gudi nakað. Tað er hesin Gud, sum talar nú, sum eg havi lovað at halda øll boð hansara, sum hann kemur við. Og tey vóru greið yvir, sum tey standa har, at um eg bróti bara eitt av teimum boðum, sum Gud nú fer at koma við, so betýðir tað tann reina deyði. Og eg kann ikki koma til hansara. Merkja tit intensitetin hesa løtuna, bevístheitina innan í teirra sinni og hjarta, um hvørja støðu tey eru komin í? Jakobsbræv 2:10 sigur: Tí tann, ið heldur alla lógina, men snávar í einum, er vorðin sekur í øllum. Hetta var ein partur av teirra bevístheit hesa løtuna. Bróti eg eitt boð Guds. Matteus 25:41 sigur: So skal hann eisini siga við tey við vinstru lið sína: Farið burtur frá mær, tit bannaðu, í hin æviga eld, sum gjørdur er til reiðar djevlinum og einglum hansara. Tað er eisini ein partur av bevístheitini hjá Ísraelsfólki hesa løtuna. Opinberingin 20:15: Um onkur ikki fanst skrivaður í bók lívsins, varð hann kastaður í eldsjógvin. Tað var hesin álvarin, sum var í hesari løtuni. Tey vóru greið yvir hesi tingini. Fara at bakka eitt sindur aftur. Hví var tað nú, Gud gav lógina? Tí at hann visti, at Ísraels fólk fóru ikki at megna fullkomiliga at halda boð hansara alla tíðina. Men hann ynskti, at tey skuldu gerast greið yvir tað. Hetta var guddómligur pedagogikkur. Hann gjørdi tað fyri at vísa teimum nakað, og at tey skuldu gerast fullstendiga greið yvir, at tey ongan møguleika høvdu at halda hesi boðini. Og hann gav ikki lógina fyri, at bert Ísraels fólk skuldu gerast greið yvir hesi viðurskifti, men at øll menniskjur, eisini eg og tú, skulu sanna okkara syndafullu støðu og síggja tað, at tað er ómøguligt fyri nakað menniskja at gerast væl fagnað av Gudi við nøkrum, sum vit kunnu gera sjálv. Tí tættast koma vit til hansara á rættan hátt. Gud gav eisini lógina fyri, at øll menniskjur skulu venda sær frá egnum verkum og líta á hansara náði og miskunn. Tí tættast kundi hann frelsa tey frá øllum. Frelsa tey frá refsingini fyri syndina. Og frelsa tey frá ein ævigari fráveru frá Gudi og eitt ævigt fortapilsi. Hesi boðini, sum hann nú fer at koma við, tað er sum ein spegil. Vit síggja ikki, um vit eru dálkað í andlitinum, so síggja vit ikki, uttan vit hyggja inn í ein spegil. Vit kunnu heldur ikki síggja veruliga okkara syndafulla hjarta, hvis vit ikki hyggja inn í boðini. Gud setti boðini sum ein spegil, soleiðis at vit skulu síggja okkara syndafulla hjarta og vita, hvussu har stendur til. Vit kunnu eisini samanlíkna tað við eina røntgen. Og røntgen vísir okkum, hvussu tilstandurin er innaní, har sum tað bara eyga ikki sær. Og hann vísir okkum, hvussu tað er vorðið innan í okkum. Tí tað er tað, sum Gud hyggur eftir. Tað sigur Guds orð okkum. Hann hyggur eftir tí innvortis. Gud hyggur ikki eftir tí, sum menniskja hyggur eftir. Hann hyggur eftir tí, sum er innan í. Vit hoyra onkuntíð, at um vit gera nógv góðverk, so fer Gud kanska at viga tey upp ímóti okkara skeivu gerðum, okkara synd. Handan hugsanin uggar summi fólk, kanska nógv fólk, eg veit ikki. Og eggjar tey til at gera nógv góðverk. Tey halda tað vera logiskt, at um eg geri nógv gott og uppføri meg væl og eri penur, so fer Gud at viga tað upp ímóti tí, sum eg geri skeivt. Og hetta kann blíva ein troyst, ein eggjan, at gera nógv góð verk. Men hatta er einki annað enn ein av Satans snildu lygnum. Einki annað. Tí at Satan, hann vil ikki, at vit skulu síggja og trúgva sannleikanum, hvørki um okkum sjálvi ella um Gud. Hann ynskir bara, at vit skulu halda tað, at vit kunnu arbeiða okkum veg til himmals. Tí tá veit hann, at so koma vit ongantíð har. Vit vita, sum vit sóu í áðni, at sjálvt um ein persónur hevur møguleikan at gera alskyns góðverk, men samstundis var ólýðin í einum boði eina ferð, og bert breyt tað eina ferð, so hevði hesin persónur brotið alla lóg Guds. So vit sóu í Jakobsbrævinum 2:10 í áðni. Tí tann, ið heldur alla lógina, men snávar í einum, er vorðin sekur í øllum. Og Gud revsar syndarar, um teir so bert hava brotið eitt av boðum hansara eina ferð. Soleiðis gekk tað hjá Adam og Evu. Og endi teirra var deyði. Gud kann ikki góðtaka tað. Vit kenna eisini hetta orðatakið: Ketan er ikki sterkari enn tað veikasta liðið. Soleiðis er tað eisini við boðum Guds. Gud ynskir, at øll menniskju skulu koma til somu niðurstøðu, at tey ongantíð kunnu blíva nóg góð til at toknast Gud fyri at sleppa undan refsing fyri syndina. Ongantíð. Í okkum sjálvum. Rómbrævið 3, 10, 11 og 12, sum skrivað er: Eingin rættvísur er, ikki ein. Skilafólk er ikki til, eingin er, sum søkir Gud, øll eru farin av leið, øll somul eru spilt, eingin er, sum ger gott, ikki so mikið sum ein. Vers 19 og 20 siga: Nú vita vit, at alt, ið lógin sigur, talar hon til teirra, sum undir lógini eru, fyri at hvør muður skal verða teptur, og allur heimurin sekur fyri Gud. Tí einki hold verður rættvísgjørt fyri honum av lógverkum, við lógini kemur sannan av synd. Og tað er tað, sum Gud vil. Hann ynskir, at vit skulu ásanna tað, at vit eru syndarar, tá vit hyggja inn í boð hansara. Vit hava ongan møguleika til at kenna, ella at elska, ella at lýða Gud á nakran slíkan hátt, at vit kunnu toknast honum. Tað ber okkum ikki til. Gud gav lógina fyri at vísa okkum, hvussu út av lagi syndug vit eru. Tað er eingin talari ella lærari ella trúboðari, sum er undantikin hesum reglunum. Øll hava brotið Guds lóg og hava uppiborið æviga refsing. Tá ið vit nú hava sæð grundina til, at Gud gav boðini, haldi eg, at tað er vert at steðga eitt sindur á og hugsa um, hvussu vit uppfata hesi boðini. At vit hugsa okkum eitt sindur um. Vit hoyra onkuntíð sagt, ja, boðini eru óivað góðar meginreglur at liva eftir. Og tað er óivað gott fyri okkum at halda Guds boð. Men eg fari at spyrja, er tað nú tað? Eg eri við vilja lýsandi provokerandi beint nú. Bara fyri at fáa okkum at hugsa. Men eg haldi, tað er vert at hugsa um. Tá ið Gud hevur gjørt alt, alt, so greitt fyri okkum, og hann hevur gjørt tað so púra, púra greitt fyri okkum, at tað ber slett ikki til at halda boðini. Hann fer ongantíð at góðtaka tað, tí at vit bróta boðini. Fyrr ella seinni, á onkran hátt, so bróta vit boð Guds, og tann, sum hevur brotið eitt, hevur brotið øll. So hugsi eg, er tað ikki niðurgering av Guds pedagogikki yvir fyri Ísraelsfólki og yvir fyri mær og tær, at vit gera eina roynd at halda hesi boðini? Eg hugsi um nøkur vers, sum standa í Kolossebrævinum. Eg haldi ikki, eg havi tey her. Nei, tað var ikki her. Kolossebræv 2, vers 20 til 23, eg fari at lesa tey. Stendur: Eru tit við Kristusi deyð frá barnalærdómi heimsins? Hví lata tit tá, sum tit høvdu livað í heiminum enn, slík boð leggja á tykkum? Tak ikki, smakka ikki, nem ikki. Hetta er tó alt ætlað til oyðingar við at verða nýtt. Alt slíkt er boð og lærdómar manna. Hetta hevur víst orð fyri at vera vísdómur við sjálvvaldari dýrkan, eyðmjúkleika í gáseygum og ringari viðferð av likaminum, ikki við nøkrum, sum er æruvert. Og so tann síðsti setningurin í tí síðsta versinum í øðrum kapitli, sum eg hugsi serliga um. Her stendur: Tað er einki til uttan at metta hold. Tað er einki til uttan at metta hold. Tað, sum eg vil við at lesa hetta, tað er at fáa okkum at hugsa um, tá vit royna at halda Guds boð og halda tað, at vit kunnu á tann mátan vera eitt sindur betri, so er tað einki annað til uttan at metta okkara egna hold. Gud verður ikki imponeraður. Og hetta átti at kalla okkum til at tilegna okkum Guds náði og at liva í náðini og at søkt eftir og at tráa eftir at gerast sterk í náðini. Eg haldi, at alt annað er ein misskiljing av okkara støðu fyri Gud. Vit fara at enda her í kvøld. Vónandi hevur hetta, sum vit hava tosað um í kvøld, fingið okkum til at hugsa eitt sindur um, hvat boð Guds veruliga er fyri nakað. Um tvær vikur, so fer Rógvi Jakobsen at gjøgnumganga øll boðini við okkum, eitt fyri eitt. Og eg haldi, vit gera væl í at hava øll hesi tingini her í huga, tá ið vit hoyra boðini og innihaldið í teimum. Tað kann vera, at vit fara at broyta hugsan okkara enn meir. So mátti Harrin signa orð sítt til okkara. Amen.